Европа ҫӗршывӗсемпе чикӗленекен регионсен инвесторсемшӗн илӗртӳллӗ пулмалла. Ҫак сӗнӗве Раҫҫейӗн ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерстви ҫумӗнчи федераци субъекчӗсен пуҫлӑхӗсен канашӗн 22-мӗш ларӑвӗнче ведомство пуҫлӑхӗ Сергей Лавров панӑ. Калаҫӑва федерацин мӗнпур округӗн элчисем хутшӑннӑ. Канашлура Атӑлҫи тӑрӑхӗн интересӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӳтӗленӗ. Ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствин ҫумӗнчи федераци субъекчӗсен пуҫлӑхӗсен канашӗн йышне унчченех ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Пӗрлехи ларӑва вара вӗсем пирвайхи хут пуҫтарӑнчӗҫ. Канашлӑва уҫнӑ май Сергей Лавров чикӗ ҫывӑхӗнчи территорисен хутшӑнӑвӗсем еплерех аталаннинчен нумай килет тесе палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли Раҫҫейпе Евросоюз хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме пулӑшать. Паян ку енӗпе масштаблӑ пилӗк программа ӗҫлет. Вӗсене ют ҫӗршывсем те хутшӑнаҫҫӗ: Финлянди, Польша, Латви, Эстони тата Литва. Партнерсем пӗрлехи вӑйпа чикӗ тӑрӑхӗнчи инфраструктурӑна ҫӗклеҫҫӗ. Ҫитес ҫул асӑннӑ проектсене пӗтӗмлетмелле тата 2020 ҫулччен вӑя тӑма тивӗҫ ҫӗнӗ килӗшӳсем тумалла пулать. Лавров шучӗпе ҫак ӗҫе регионсен те хӑйсен тӳпине хывмалла. Вӗсен пуҫлӑхӗсен инноваци ҫине ытларах пусӑм туса ют ҫӗршывсемпе ҫыхӑнусем йӗркелемешкӗн тӑрӑшмалла. Субъектсен инноваци илӗртӳлӗхне ҫывӑх вӑхӑтрах лайӑхлатма тӑрӑшмалла пулать. Ҫакна регион аталанӑвӗн министрӗ Игорь Слюняев уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Ларӑва хутшӑнакансем вара вырӑнти суту-илӳ палатисен майӗсемпе анлӑрах усӑ курма тата пирӗн аслӑ шкулсенче вӗренекен ют ҫӗршыв ҫыннисен йышне ӳстерме сӗнӳсем пачӗҫ. Ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствинче Михаил Игнатьев Россотрудничество ертӳҫипе Константин Косачевпа тӗл пулчӗ. Федераци агентствин ертӳҫи республикӑн инвестици ӗҫ-хӗлне чикӗ леш енче пурӑнакан чӑвашсене явӑҫтарма сӗнчӗ. Канашлура хускатнӑ ыйтусем патне каярах таврӑнӗҫ-ха. Михаил Игнатьева ҫитес ҫул та федераци субъекчӗсен пуҫлӑхӗсен канашӗн йышне кӗме ҫирӗплетрӗҫ. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республика.